kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku jɔɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱. Thil tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy. Ko̱r in tuɔɔk rɛy wec kä Sudan ŋot ɛ kɛn a rɔɔd ni kap cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛn lɛr bia liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɣöö nɛnɛ. Ca lat ɣöö ni kɛ gua̱a̱th ku ko̱r ko̱ tuɔɔk ci nɛy ti cuɔp kɛ ki̱n ni ti ku da̱a̱r rɛw, cikɛ ben rɛy wec kä South Sudan. Ca lat ɣöö ci kumɛ South Sudan cɛ luäk cɛ jɛ thop, ni kɛ gua̱a̱th ëëdan cu mɛn tämɛ. Kä naath wä ni kɛn kɛ wä kɛ mi bäkɛ kɛ ɣöö ko̱r wëë kɛ mi wä kɛ mi di̱t ni jɛn. Ko̱r kɛn rɔɔdɛ kap cuɔ̱ŋ. Ca lat ɣöö kuackɛ duɔ̱ɔ̱p in daan kiɛ cäŋ in daan bi rɔɔdɛ kap cuɔ̱ŋ kɛ jɛ kä naath cuc kɛ. Ca lat ɣöö UN bä tëë thi̱n bä luäk kɛn thop kɛ mi̱eth kɛnɛ bieyni tin kɔn in tɔ̱c naath thi̱n kä ŋot ɛ bä cɛ ro̱ŋ. Kɛ ɣöö pek naath ŋuanɛ kiɛ ni tin kɔn tin jiɛn rɛy wec kä Sudan ŋuankɛ. Thil ko̱r mi ca ni kap cuɔ̱ŋ cäŋ ni mëë ca lat ɣöö dee mal dee jɛ nööŋ kiɛ dee naath dee kɛ loc kɛɛl ɛ nyɔk. Ŋotdɛ kɛn ni tin kɔn in la general kiɛ dee ni tin kɔn tin te ko̱r kɛn kɛn ko̱r kɛn kɛn kap cuɔ̱ŋ. Ŋotdɛ kɛn kɛn car kɛ kui̱ nɛɛnikiɛn. Ɛ jɛn di yɛn liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛn ɣöö bi nɛy ti ŋuan lo̱ŋ wä kɛn kɛ mi bäkɛ rɛy wec kä South Sudan. Naath tin jiɛn kä Sudan kɛ kui̱ ko̱r da̱a̱n tuɔɔk kam dee ni da̱ŋ rɛw tin jiɛn kä Sudan. Bia tekɛ mal.